Biyag ti tao. Kumanita manan dito day di ang lalaki. Nakapres-pres kumot ta lalaki. Asino insan? Jay may sa lalaki ang mga aramid di tabalay da Uncle Oscar Day di man Uy, di mo itudo-tudo Ang mga lumadlaw na akit-kitaan ta. Kitaam ngay, kimita lakit nga rudan dito ayan ta. Ala, oral na nagkidayan. Nagwapo mat gayam. Kunak tumit nga minkan ka. Presko day ta ang lalaki. Feeling kunamit lang gwapo. Kat adamot itsura na. Madlaw medyo ubing pay na ikumparam kadagiti kakadwan at trabahador. Irikap mo man laangan day tatawa. Tapno saan ako manita dito day ta ang lalaki. Hay, jakla pagtatakkunan ti construction worker lang. Isungarod nga agad adalak nga nasayaan. Tapno sumaya at tibiyag ko. Kalpasan na, agtinagak laang iti may sa construction worker. Ala ni daytoy, di ka man nagsasao iti kasta. Tadi mo amo tigas hat ako nada. Basta, amok ti agbalin agasat ko. Tadaara pa ako. Kat ikarigatak atun uyan dayta. Apay insan, nangalaam di halo-halo nga imot mo. Inte jay soon to be admirer mo. Atoy, awatamon, saggay sata, sakbay amarunaw ti ayos na. Diyak kayat. Kukwa mo dayta no kayat mo. Ala, grasya day to yan, anya ka kadi. Kat no iti kalman payla ako na makapangpangan kay ti halo-halo. Idi kalman sa baliitan. Alakit din, alamon. Sana balit na dandani malpasan ti balay da Uncle Oscar. Di munton makita day di lalaki. Nasaya at ano kasta. Ngam, amom, dinamag ni Vincent no mabalin na kasarungkaran. Uwin ko na tamabainak mo hamang pabain iji tao. Tanayawat na mutan to'y halo-halo ta. Anya? Sikat ti sumangukan kwa na no kayat mo. Alamot sangwam to. Saan na bali ta pumanaw danton. Agbirok danto man iti sa bala pagtrabahuan da. Mala, wunan. Ngam ne, awan to ti pabpabasulam. No bilang masair tirik na. Taamangan no makaisawang akto iti pakasaktan na. Hi. Naimbaga rabim, Beverly. Apay, anyat masapol mo? Vincent ka ang tinagan ko. Mabalin ka dito agpasyar. Namuak tinagan mo iti kasinsin mo. Pasensya ka na. Nabayag namin na nagangganda at tagpasyar dito balayo. Ngam adumat ngamin ti pakakumikumak. Ibagamon no anyat gagaram. Takalpasan na, mabalin mo ti pumanaw. Ha? Oh, apay nakigtot ka? Di mo ka dinamnamaan da ito nga ibagakan ka? Pasensya kan, ngam saan akas kan ka tilalaki akayat ko. Ngam no kayat mo, ireto ka laangan iti kasinsin ko. Nasingpot dayay, man nakaawat pa Ngam sikati kayat ko, Beverly. Sikati kursonada. Ladingita, ngam awan namnamam kanya. Beverly? Ala, pumanaw kan. Saan akas kan ka ti arapaap ko at pakirelasyonan? Iso sorry. Ay na, congrats insan. Nai-promote ka manan. Biliba ka talaga ka. Kanayon tipan na kay-promote mo iti trabaho. Ay, nakapaapal ka talaga. Ay na, si kantumit ngamin insan. Inununam mo ngamin tinagpasikog. Napintas kumamot ti trabahong itakas kanya. Ay, sana balan insan. Liwliwaklatan at yung anak ko. Wan matkit di Di ka agdanag. Tatulungan ka amang padakkel iti anak mo. Tani, awan amana. Kunak tumo ngamin kan ka idi. Apilyam ti lalaki apagtalkam. Anyangay ita. Di ta ko man pagsaritaan ti may papan iti amat ti anak ko. Adan tulat tagundaway ang agpakita day chay. Di napadpadasan ti agpakita kanyak dadya lalaki. Taamangan no anya pa'y ti maaramid ko kankwana. Ala, di mon panunutan day ta insan. Ta isupay paka-stressam. Tilat ta ko man bagim ti panunutam. Dumakdakkelan si anak ko. Ngam awan pa'y nakita nga inaklon mo kadagiti agdatdaton kan ka.
Mangpili kakit din iti aklunam kadakwada insan. Awan nga rod ti kurso na kadakwada insan. Anya nga iti maaramida. Beverly, anak ko, adda tay baro at taga-kabangibang a barangay. Umay nakakanupasyaran. Asino? Jay agnagan iti Arman? Wansamot, anak ko. Hay, dagulit mo't day tao. Ibagayo man tapaing pisan na basit tirupa na. Nagturod kat tirusok nan akong di pasyar kanya. Kat may salaaman nalon. Ay na, anak ko. Saan ka di akas ta ti panagsasaom? Tadakes ti mang tagibasit iti pada a tao. Amuda adi adalak. Siyak, ti Armanda. Ha? Nagado di ta aman nalon a babae. Isuda ati Armanda. Ta isuda ti maibagay kadakwada. Nalaimbat dagi ta atat tao. Armandak a professional. Tapno adda pagsanggiranda. Tapno adda mang pakan kadakwada. Ha? Naglalaingandan ngay. Ay, kat, anya nga rod ti bagak. Ibagayo ajak agsang nga ili iti saan a professional. Tapno mabainan. Ket saanen nga agsubsublipay ditoy. Asino di kinasarita barimuar dito'y balay anak ko? Ay, ni insan Beverly, tatang. Umay nakdagdagasan, taingkam ka nagpasyar. Ngam sukunak mat ngamin japu ko yun madamdamay di pagadalan da. Apay ngamin, adi pa ilang makinubyo, wano makiasawa. Tapno alda ka kuyog na. Ay naamoy mo tanto ugali di kasinsin ko, tatang. Napili itagbalin anubyo. Ay na, gapo iti kapipili na. Bumakitan a balasang. Ang mga numabaakan day. Makamumutan tatang. Naimbag kang ka. Auray awan asawam. Adama anak mo. Wen nga rod, okay lang mo't nga uri ibagbagada disgrasyada akabalasang. Tanasagutan nakmo't iti nakasingsingpet kan napintas nga anak, tatang. Wan No awan masarakam ang matino alalaki. Uray di kan makiasawa. Tanariga, timailawan man ang anak ko. Wen, tatang, addan nagnakmak iti kalabas. Aday ta, rumwaran nagiti ubing itayan ti classroom da. Mapasungadak mo ti anak ko. Anak! Umay ka dito yan! Ay, naimbaglaangan, taure awan na dakkelan ta anak ko nga amana. Nasingpet kan natulnog latta. Diyak pulos pagbabawyan tinaadaan iti anak. Uray pa ibagbagada disgrasyada a kabalasang. Hi, Jen. Kumusta ka? Vincent! Sika ka din dayta? Anya tararamidam diti pagadalan? Ado ti project may kami dito eh. Kas makita mo under construction dito duma a rooms. Kasta ka di? Kumusta ka batin? At pimindas ka. Bagay mo gayam ti medyo chubby. Ala, dinak man pasablugan. Limok magak nga rudan ni. Si kakit di nagdakkel ti nagbaliwam. Asino ta kadwa mo ubing? Aywan, anak ko, Vincent. No kasta, adan asawam, Jen? Ay, single parent tak, Vince. Ay, dinakmot ngamin tinakdaran tay amana. Pinanawan na kidi masikugak. Ha? Kasta ya? Ang sa nabali tanapintas to'y anak mo, Jen. Ay, wen, Vince. Pakaragsakak ti kadat anak ko nga oray siya kamang padpadakkel kan kwa na. Aywan, tangay pangaldawin. Makikigdan kayo ang mangaldaw kanya. Ala, ay sana, nagawid kami mutan. Pangbigat lang amin ti klase ti anak ko. Alaki din, kakaiso na nga italaang manin ang nagkita ta. Alaman laangan. Ala, nakababain kan Vince. Kanayon na kami mutan nga itulod nga agina. Kat asidaglaang mat ti pagadalan dito'y balay. Kabaalan mi matapagnaan. Awanan yaman na, Jen. Napigsa ti darang ti init. Kasi mat anak mo ang mapudutan ni ti init. Nakababain paikit din kan ka. Kan amangan no adamang iparit. Awan, baruak pa yaging gayta. Aywan, kumusta ni Beverly akasinsin mo? Nakiasawa ka din? Ay, saan pa'y?
Nangatulad tati standard day dya kasinsin ko. Iso ang mabakatan sa nabalasang. Padahasag tuman ang surungkaran, lumadaan na kitingon daway. Katsapay ko ma, at inak tumanan pabainan. Ay, wala. Patsa ka maklaat day dyan makita na ka. Nagdakkel nga minti nagbaliwam Nakarkaro at marka. Isa pa nagkunak. At the chance mo, iti kasinsin ko. Apa yan insan? Kanayon mo ten makita nga da nakakotse amang itultulod kada kayo iti anak mo. Di mo kunaan nga da na yaw awan asutor mo. Ne insan balaagan ka manan. Agserbi ko man nga adal tinapasamakan ka. Di mon ulitan ta agpaalilaw. Ta mga numasikugan ka manan nga awan amati sikog mo. Ha? Sapay di kotse. Ay na insan, ang mga nupamarang laang data. Kwa, insan. Ni Vincent Dayjay. Malagip mo tayo nagtrabaho idi di tabalay da ang Oscar? Di nga agkursunada kan ka idi. Una. Jack malipatan dayjay. Tanagpuskol ti rupa na anang ipalapal iti ayat na idi kanyak. Idinto taawan mo't ikarkarit na. Sa bali ita ni Vincent, insan. Ay na insan, aganad ka. Taamangan no sikati sa rununang arman. Kundi kotse pa'y amang itultulod kada kayo. Sa bagay, agbagay kayo matkit ni ano bilang lang. Talaga adagitay kaskan ka as single mom, ti maibagay kan kuana. Ha? Naimbag nga oras mo, Beverly. Ha? Si kani Vincent? Agyaman hak, tama ilasin na kwelaang Beverly. Umay ka kumustahin. Ako. Ala, umunag ka. Agyaman hak. Pudno gayam timbagan ni Sanchen. Dakkel nga agpaiso tinagbaliwan titsura na. Bimakad ti pamagina. Kan natatari ita. Takiminis ti rupa na. Saan akas idi ang nagnisit. Beverly, kumusta ka ngayon? Apay akas tumatan ti marikrik na kita. Tanagkita kami manan kini Vincent. Jak matan mailadawan. Anya di ko nam, Vincent? Kumusta ka, kunak? Kastilat tamat kasi itisigod lat na. Awan nagbaliw. No kas na, baro ka pa'y? Wen, Beverly. Ngam panagkunak. Kat umada ni siguro ti panangasawa no maikanak itinamnama. Talaga? No kas na, agpadat ang arod na. Ay, Ewan, ada ka kadipay lang iti construction? Wen. Kaslakastan. Di mo kaya ti construction worker? Si Kamat, di mo ka din panunutan tinaibagakan ka idi. Tanalipatak day jayan. Bunga lang siguro ti kina-immature ko day idi. Ngam ita, ayusan. Jakon kaya timang pabain iti lalaki nga agaram kanya. Ne, itaman pa nga imalatiw ka dito'y balay, insan. Apay, anyat masapul mo. Awan, insan. Kayat ko lang ti makiin ni storyaken ka. Amok ngamin nga awan ar-aramidam iti kasting nga oras. Itaman pa'y. Agkat, anya nga ruti pag-istoryaan tangay. Amom, insan, sinarungkaran nak ni Vincent idi kalman. Kat ay na, nagdakkel mo tan tinagbaliwan na. Timaar mo tan iti kastaunay. Sigud mo ta na taer. Wan, ngam sa bali ti karisma na ita. Ay na, jak maawatan ti bagik. Kasla, adan samutan panagustokan kwa na insan. Ha? No kasta? Adan namnamanakan ka, insan. Wan insan, no agaram manan, aklo na kadagosan. Kunak nga ron no agaram idi kalman, ngam saan mat. Mabain pa'y siguro. No kasta, kayat mon nga oray saan adi ada lakas kan ka, insan? Saanin ang napatagday ta kanyak.
tabumakit akong abalasang. Diyak kaya ti mabakitan. Nala, sapay la ko mga rod. Tani Vincent, ti lalaki a para kan. Hi, Jen. Ha? Si kamot kayang Vincent. Kaslay talamanan ang makita ka diti pagadalan Wen, ama kumikumak ngamin. Saan lang ngamin dito itaen ti pagtrabaho. At dapat iti sa bali ang lugar. Kasta ka di? Aywan, awatom da gito'y pasarabok para ken ka. Ken para itanak mo. Nini, nagadumot na gito yan. Wen, para ka da kayo iti anak mo da kita. Vincent, agyaman na ka. Nakasaysayaat ka kada kami nga agina. Mababainak pa yun na daduma. Jen, dinak ko makagura Gamjak ngamin mailadawan ti kinaragsak ko. No ta kayo nga agina ti kadwa. Oray no kasano ti banog ko. Mapunas amin no kadwa kayo. Ha? Panagkunak, inutan amat nagtirignaken ka, Jen. Anya? Apay ngay akanayon nakamatlat na nga itulod ni Vincent dito'y balayo, insan. Ururayot nga umay dita balay. Ngam dito'y matbalayo ti kanayon apapanan na. Agdisnudo mat nga rod amang itulod kada kami insan. Agkad-kad ka ano kas dyan? Agpilit mat ngamin, iso nga awan maramidak. Aklo naman ti agpaiso, insan. Agkursunada ka kin ni Vincent anya. Iso adi mo mapagkadkadan no kas dyan nga itulod da kayo. Ha? Di mo kumamot ng agawan kanya Taam mo mat asyak ti mo na nga inaram na idi. Jack mat agagawan ni Vincent kan ka insan. Di ka laag nakamatan itinapasama kan ka, insan. Agbalin kumamot ng eleksyon kan ka ti panagsikog mo abalasang. Diyak la impagarop. Engineer mat gayam ni Vincent. Ay, naimbaglakit din ta inistok ko ti FB na. Di adal mat gayam ti loko. Ay na, ad-addan nga agayatak kan kwa na iti kastoyan na doktalak. Ha? Day tiyan. Rimuaran ni Vincent di tabalay da insan ko. Kamakamak. Masapul ang makasaritak nga umuna. Sakbay ang pumanang. Vincent! Ha? Ne, si kamot kaya Beverly. Sika, manon nga aldaw adi ka pimasyar di tabalay. Kano ka nga umay? Taada na pati nga ibagakan ka, Vincent. Kat no bilang planom ti agaram manan, saan kan apaayon? Aklunan kan adagos. Ha? Lading ita, Beverly. Ngam ni Jen akasinsin mon tayo ayatan. Anya? Ngam, di matsyakti mo na nga inaram mo, idi? Idi dayta, Beverly. Sa balitan. Kayat mo ni Jen? Nga uray disgrasyada? Oray niya pa'y tinapalabas ti kasinsin mo. Maklong ko. Kastamot ni tanak na. Nakasaganak amang ipatag kas pudpudno nga anak ko. Anya? Jen? Ha? Jen, please. Di na ko maliklikan. Pang-asim. Ay, pasensya kan Vincent. Ngam, Jack kaya taguraan nakti kasinsin ko gapo iti panagdatdaton mo kanyak. Iso asargangam ko man ti panag-araram mo kanyak. Sa anak mo manugot, Jen. Amok ngay etan nakman. Ikanta ko matigundaw iti bagita nga agin na yan. Ngam, Vincent, ni Beverly. Ti bagim ko mati panunutom, Jen. Ti pakaragsakam. Di mon pampanunutom ti sabali at ako. Ay ayatan ka, Jen. Please. Ayatan na kumamat. Vincent, saan na ka maikarikan ka? Panagnakakin ka ti kinapudno ti panagayat ko, Jen. Babaan ti panangikalay sakin ka. Ikarit, ipatig ko ti anak mo. Akas iti panangipatig ko kin ka. Ay, nakababain man. Aklunan kan. Gaputan nalaos mo ti panagayat ko kan ka, Vincent. Oh, agyaman Jen. Insan, pasensya kan ha. Awan intensyon ko amang pasakit kan ka.
Ala, awan kanyak day dyan, insan. Naawat kong tigasat ko. Maawatan ka. Ah? No kasta? Saan ako nakagura, insan? Saanan, insan? Maawatan ka kunakmat. Ay, mabit lang. Umawawag ni Simon. Hello, love. Okay. Umayak ka, Dagos. Bye. Ni, sino dyan inawagam iti love, insan? Nobyok mat insan. Adan nobyok. Ay, kamaudyanan na. Nakaurayak mat na ang itipadak a professional a nagaram kanyak. Iso nga inaklon ko adagosan. Ay, kastaya. Isong matlakas la inspired ka ita, ah? Kan madlaw a blooming ka, insan. Gagangay ti in love insan. Agyaman iti panang ikasar mo iti anak ka. Nga uray sa anan, anasinaw abalasang, Vincent Barok. Ay ayatak ni Jen, tatang. Isong awan ti rumba nga pagyamanan nyo. Ala, sapay ko mga rod, taagbaling kayo anaragsak itag nanayaw. Nagyamanak, tatang. Kitawag, at di mo kumabiglaan nga ipanaw dagiti agina, Barok. Tama ikaw ak may kailiw ko lakit di tapukaw. Di ka matanagan, tatang. Tasaan kami nga umadayo? Kat no agipatakder kami to iti balay me. Dito'y lugar iyo, ti pagpatakderan mi, tatang. Napnusan maya dayo da jen kintapo ko yung kada kayo. Ah, ay na. Agyabanak, Barok. Nay, anyat mapaspasamakan ka, Beverly, anak ko. Apay ngagbakbakwar ka. Masiko ka, nanang. Kat, anyat ko na tinubyom ngay. Agkasar kayon tamasikog kamot gaya mon. Iso ka di dayjay tay ko nam a profesional. Wala nang ngam dinak mabalin nga ikasal. Takasado man gayam tawanan bain a lalaki. Anya, Di na imbagbag ang adagayam asawa kan anak na. anya, Katidakas, naamon ti asawa na ti may papaniti relasyon mi. Iso asini na akong tawanan bain. Inalilaw nak di dyan lalaki. kat kasanong arod daytan, anak ko. Aga nakakabalasang nanang. Biyag. Ti tao. Aklo na ko ni David, nanang. Kanulakayan day siya anak ka. 15 ang samatan kat. Sika kat 25 mo pa lang. At least, maitid na dagiti ka sa pulak, nanang. Saan akas ka dagiti daduma dita. Wan matkit di ah. Adda na talgad at trabaho na day chay, nanang. Nadakamat mo kanyak nga da anak nasan aya. Wan, adda anak da itiim mo na nga asawa na, nanang. Nasapaan na balong, tanatay ni bakit na iti sakit. Sa dino nga minan tinagamamuan nyo iti day tao. Nalipatan nyo kaditi in istoryak kada kayo, nanang. Nagamam mo kami idi nagtrabaho akas katulong ti kabsat na. Sige, nanang agrubwata kun. Adda date meet na. Saan amabalin amaladawa? Anyat ko na yo, tatang. Agdate kayo iti day siya arubi? Wen, Joan anak ko. Aklunan na kanon ngem iti personal. Sigurado kayo kadikan kwa na? Anak, itala ang mananagayatak iti kastoy sipod pimusay ni nanang mo. Suportado akada kayo, tatang. Sapay la kumaa. Tadi na kay saktan day ta arubi. Nang runa kat dakkel tiba iti tawan nyo. Saan mat siguro anak ko? Nasaya at mat ni Ruby kanyak. Ay, di kayo unay marabyan ah. Wen anak,
Agteksaktuken ka no paawi na kaon. Nalang nga rod. Good luck iti date you, tatang. Ayaman na kanak ko. Nagbayag ka mat, David. Pinaguray nak iti mano nga oras dito restaurant. Pasensya ka, Ruby. Mala, agtugaw ka nga rodan tagordertan. Mabisin ako. Anyati kayat mo ka na yun. Oh, daytoy, kan daytoy. O sige, siya kung ti makaamong agbayad. Rumbang laang kasi kamot ti lalaki. Anya jay ko na Joan ka na kan. Adda relasyon na tatang mo kan tisigod na katulong me. Wen Auntie Mila. Kinapudno na. Nag-date-date din na minsan nga aldaw. Anya, apay adi mo linapdan ni tatang mo. 25 lang day siya arupi. Ay ayatan na kano nga rod. Kan ay ayatan mo't day siya babae. Kan madlaw ko mo't ang naragsak ni tatang, Auntie. Nakaisem to pa amang istorya kanyak may papan iti date da. Ay, sabagay. Adan iti husto nga edad ni Ruby. Gamjak lat tamaliklikan ti agpanunot iti negatibo ka anakan. Kasanon no pagkwartaan na lang ni tatang mo. Ay, adak matkit din no bilang, Auntie. Jak baybayan ni tatang. Husto day ta, Joan ka anakan. Bantayam ni tatang mo. Agdalos ka man iti balaya na ko. Ni, apay, anda ka di bisita yo, tatang? Dito yun ngagnaid ni Ruby. Anya? Yawid yun dito balay tinobya yo? Anda ka di parikot, anak? Awan magkit di kasta nagpartak kayo mat. Awan pa iti may sa abulan sipo di naklon na kayo. Nasaysayat mo't lang no dito'y ngagnaid. Tapno mabantayak. Amangan no agawon di sa balay. Ay, tatang, nupod no ngay ayatan na kayo day dya Ruby. Saan nga agpaagaw iti sa bali? Basta dito yan ngagnad ni Ruby. Iso nga agdalos ka, anak ko. Ala, agdalusak to kalpasan ti klase. No awanak amasang putam ni ti balayin ton madamdama. Nag-overtime mak iti trabaho. Agluto ka lang tayo ti pangrabyan ta. Ta damat karne iti ref, anak ko. Sigurado ka kade akayat mo tagnaad itayan tinobyom, Rubey. Siyempre, ananang, no igay ti pagnaeda, saan ako nga agparikot iti kwarta. Kan agbiagak akasladon niya, tada na talgad at trabaho ni David. Sa bagay, at dapuntom iti dayta, anak ko. Di kay madanagan, nanang, takanayon tayong tong ag-video call. Di mo nga rudlip-lipatan tagpaw iti ti kwarta, ah. Siyak pa iti ko na yun, nanang. Saan ko amalipatan dayta? Nasayaat nga rod no kasta. Tapno saan ko aparikot ti kanak ditoy. O sige, tulungan dak nga roden nga agimpake. Tamasa pa ak nga agbiyahe inton bigan. Ne, nakaumay kayo matanti Mila. Wan ka anakan. Taumay kuman itad to'y sobra aprotas kan natang. Ay, agyaman na ka, auntie. Madama mo ti general cleaning mo ka anakan. Ay, wananti, tadito'y nga agnag tinobya ni tatang. Anya, agpaiso. Wananti, sakbay apimanan ni tatang, imbilin nang agdalusak tapno nandalos ti balay asang putan tinobya na. Anyan, nagpardas mo tan. Yawid nan adagos. Ay, wen nga roda, auntie. Ala, ikararag tayo asaan to masaktan ni tatang, auntie? Agmerienda kayo pa'y tatang, manang Ruby. Ayaman ka medyo, anak ko. Italaang man na makita ka, manang Ruby. Long time no see. Makatawan mo't ng tinapalabas. Sipod nagikat ka kas katulong da, auntie. Jakmat namnamaan nga agsubli akmanen iti dayto a lugar. Manang Ruby, sapay ko maatadi mo to pasakitan ni tatang ko. Si kakit di medyoan, anak. Sana maramid ni Ruby ti kasta kanyak. O saan ka di Ruby? Ha? Wen, David. Oh, nangag mo, anak ko.
Wen tatang. Sige, panawan kayo pa'y nga ro tagluto akiti pangaldawan tayo. Agmerienda kayo pa'y tapno saan kayo ang mabisinan. Naimbag man, taimay ka, David, ating ko. Kumusta ka matan? Nasaya at tama ng Mila. Damag ko nga inyawid mo ni Ruby di tabalayo. Wen manang, iso tinobya kita. Ay, jak laim pagarop. Ngagbalin anobyam ti sigod akatulong ko ating ko. Uray siyak manang, jakmat ninamnaman na ita. Sapay la kumatagbalin kayo anaraksak ating ko. Uray dakkel ti baet ti tawon nyo. Saan mo't nga edad ti pagimasarano tinapod nung nga ayat manang? Wen, amok da ita. Ngam ubing ngamin ni Ruby ating ko. Ang mga nudumteng to ti aldaw nga agsapol iti katawanan na. Kat panawan na ka. Ay ayatin nak ni Ruby. Mariknak mat da ita. Saan may akontraan ti kasta desisyon mo ating ko? Ala sapay ko mga rod. Tagnanayon ti kinaragsak yu adwa. Kumusta kan dita, nanang? Nasaya at latamot Rubay. Anya tararamidom di tangay. Siyempre, doon niya ak dito ay nanang. Agbuy-buya iti TV, cellphone, kan mangmangan laang aramid dito eh. Maaramid ko ti kayat ko, taawan ti anak ni David dito'y balay. Mayat mo't gayam ti biyag mo di ta anak ko. Katwan mat ngamin, nanang, kunak tumot ngamin kada kayo. Adda kwarta ni David, anobyo. Kaano nga ron amang isen kay ti kwartangay? Inton ang sweldo ni David, nanang. Apay, naibos ka din ti kwarta nga impawit ko. Duwagasot laangan tinabate. O sige, ag-message sakto no addamanen isend ko ang kwarta, nanang. Ha? Ay, nanang, ni David, sumungad. Ang mga numangag na ti pagsarsaritaan tayo. O sige baliwan tayong tumanen tagsarita. Bye. Nasaya at mo, tanasapa ka Mang Puet, David. Wen ta nalpasadagos ti trabaho mi. O sika nga, kumusta ka matan iti balay, Ruby? Nasaya at mat, nagbuy-buy ak iti TV, kan nagsel-cellphone, taawan mo ti daddo mga aramida. Ni Joan, Adda ka no klase na. nangaldaw ka ka rin? Nalpasan ngam, sa anak pa'y anak kapaglaba. Mabalin ka di asi ka manin ti aglaba. Masadutak ngamin. Katwala. Ala, iruar mo nga runan nagiti malabaan ta siya kung ti makaamo. Igalgal mo saya at Wen, di ka madanagan, sweetheart. Ape asikat naglablaba tatang. Kabaalak mo tiaglaba, anak ko. Ni manang rubingay. Anda iti silad May. Ay, agsel-cellphone manan. Wan mo andaman sa bali akachat nan. Ay nabay amon, anak ko. Manulang mo nakawasto impalaba na kanya. Ay, anyan. Di kay tupay paglabaan. Uri aglaba kumamot ni manang rubi Tapno makatulong kumamot diti balay. Awan mo trabaho na. Tagiwat mo, anak ko. Ang mga numangag nakakat masakitan. Ayan nga iti sweldom, David. Awan pa'y magtiinyawat mo kanya. Kat anya tipet sa itan. Pasensya ka, ng 5,000 lang timaited kukin ka. Ikakpay nga ni Joan iti pagbayad na iti pagadalan da. Anya ka lakit di matan, David. Panagkunam ka di kat umanay ti 5,000. An-anwam ti kwarta aya. Saan ka ba't nga gas-gastos niti balay ta siyak mat ti gumatang iti masapsapol tayo nitoy? Ikanak iti 10,000. Taadda pang usarak. Pasensya kan. Ngam talaga 5,000 lang ti mabalin nga ited kukin ka. Na, 10,000 ti kasapulak kunak lang arudan. Maawatan na kumamit, ha? Ha? Kukuha mo data 5,000 mo? Ala, tapno awan may bagbagam. Sige, pagbalin ikaw na 7,000. Kumusta mo ngay ni Ruby ije balayo, Joan, kaanakan? Ay, dudwa kami lang nga da ije balay, auntie. Iso ngay mayak dito ayan nyo.
Adda ka di saan nyo ang nagkinaawatan? Awan matkit di saan kami uneng agsarasarita. Diyak man amo. Kasla saan kami agka-vibes, anti. Makiistorya ka ngamin kenkwana Agkulkulong matitiseled kan ni tatang. Sa larong warnumangan, Kasta aya. agraman aglaba iti mureng na di na pa'y maaramid. Yuray na pa'y lakan ni tatang. Ay unay matikas nga aramid nan kaanakan. Wen nga rod Uray ko man magsapul iti pagtrabahuan na. Tila ang sweldo ni tatang tururayan na. Saan mo't akasta ni Ruby, idi agtrab-trabaho pa ilaang kada kami. Itatadda ni Jibalay. Rimwaran ti pudno nga ugali na, anti. Pasensya kayo, nanang, no day tala ang tinaipaw it ko akwar tayo. Kunakman no dakkel ti sweldo ni David. Dakol, ngum itid na kanupay iti anak na. Taadda mabayadan iti pagadalan da. Anya, Masurunak nga rod, nanang. intun sumarunongay. Amangan mo no iti anak na langan ti papapanan ti sweldo na. Day tatijak ipalubos ang mapasamak, nanang. Sa dino tinangidulinam iti badok, David. Adda iti sileta, Ruby. Awan mo't nakita kitay. Anya amado ti sapsapula maya. Tay bistidak amaron. Ay, saan pa yan alabaan? Intun Sabado nga aglabaak. Awan ka din tinaduma abanom? Day jay ti kayat ko nga isuot. Anya kamutan, David. Di ka agunget Iba gamit tinasayaat. Ay no, makapabad trip ka alaklakayan. Anay ko, di ka matagkabil Kayat mo, tanayunak pa eh. Apay, anyat mapaspasamak dito eh. Ha? Makaamo kayo nga agama. Makauma kayo. Agpudno kayo man kanyak tatang. Kabkabilan na kayo ka din ni Ruby. Ha? Ay, saan anak ko? Nan ano nga rod ti pingping yo? Apay alim mabasit. Anak, di mo kumapapaan ni Ruby, ha? Ay natatang. Makaungetak, nukas na ti makitkitak. Asino kumamat day di Ruby? Awan ti karbangan na mga rami di tikasta kada kayo. Di na laang na kontrol ti bagina. Kanunungan nyo man ang tidakas nga ramid nan. Di yu kumaitulok nga iturayan na kayo. Pangaasiyo, tatang. Sa dino tinapananday di Ruby, tatang. Nakitak matarimwar. Di na matimbaga, anak ko. Amangan mo't wadda kasinsin narak na. Ang nasayaan mo tarimwar. Idi pa'y lakayat kayo ang makasarita, tatang. May papan itinobya yo. Apay mananaya. Panagkunak. Nasaysaya at no sinaan yung dayja babae. Ay nasana mabalin, anak ko. Tatang, uray ibagayo nga ay ayatan nyo titunggal maysa. No kasta pagkwarkwartaan kan saksaktan na kayo. Awan lat amukon. Pati pa naglaba di na maaramid. Nakasadsadot. Ay ayatek ni Ruby. Ay ayatan nyo. Nga, ay ayatan na kayo kadimat. Da kayon sa laang matagsakripisyo para iti relasyon nyo adwa, tatang. Ikanak man iti kwarta, David. Awanan kwartak, Ruby. Kasano ko mga awan? Kat adamot trabaho. Pasensya ka, ningam naskan nga trabaho ka man. No kastamot lagayam. Agsina talaangan. Ha? Kasta ti kayat mo ang mapasamak. Wan, jak kayat ti lalaki nga imot. Lukas ti kayat mo. O kailangan kanyak. Saan ka alapdan? Naturad ka ita nga. Husto ti anak ko. Kwartak laang ti kayat mo. Isa pumanaw kan, Ruby. Pasensya kan. Uray ay ayatan ka. Lukas tamot ti pakpakitam. Siyak tagbali na kakaasi. Diwan, si kala ang ayat ti lalaki. Di bale, tadamot ni Fidel ang katsatsyat ko. Lukas ta? At dapay gayam sa bali alalaki ti biyag mo. Una, adda reserbak tapno ammom. Guwapo kan ubing dayjay ngam itisika. Ha? Anya? Kumusta tirik nam, David, ating ko?
Nasaya at latamay at manang Mila. Awan na sakit na bakrang ko. Nakitak nga may sinukon ni Fidel at taga-kabangibang abarangay ni Ruby. Iso siguro ti simurutan na. Makitam da ita. At daadagos ti reserba na. Ay, una yun ti kastang aramid na. Nagalas. Bayan tayon manang. No, dahil siya alalaki ti ayayatin na ita, o kailangan kanyak. Sayang dagiti nagastos mo kan kwa na ading ko. Tinapatag kanya kita, ket andatal na ti panunot ko. Sa bagay, husto tanak ko na ading ko. Awanan ti sakit ti ulo. Agyaman nak, ta sinukon nak, Fidel. Awanan yaman na, Ruby. Ano sam to'y balay ko, ha?